chaye yo. Tuishambele chaye kabo mwari mwari yo. Tuishambele chaye yo. Yo yo we, kele yo yo yeta. Tuan balonda ba yeni pamanyanga na. Bani mabamuka sa yo yo yeta. Tuan paglenga ba. Tele jai bani mabamuka sa ye. Banya nanyi mene bulundu yita bauta. Meme ni kabo ngwachile oni nzebo mwena katai. Ndo bambu yamba nyonye. Tele jai mvoni mugulwanyi mugwabu. Gende dina chonyo mudiengu. Mugulwanyi avu muyegulu bombashi kukatanga. Eke hete imuri muwenda. Mushi kamina mulu bombashi lune na nyananyi mwene bulunda. Ushalega mwana bitu kabinyanga. Jibiri to afiki musebitantuit. Meme kuyegulu bombashi kumusanga na kamwana bintu kabinyanga. Meme kumamile ni mugulwanyi chonyo mudiengu. Kumuri muheta muri mumwaba mulenga. Asa kwa kunzubu kumbushimai. Mugo nzubu wasa nashi kumwini ditu. Asa nzubu kukamwanga. Asa nzubu kumyabi. Mugo nzubu nashi wa mwasi kukatanda. Umfu mugulwanya ungambile wameni. Kabongu chisensa. Nudi muluile mwakudia mampa. Ya kumampa chimuma. Walukile kweno kukasai. Wakuleka kwa kukasai china mfika to. Anu boku ngambile mwa envelopa. Memu ye kubu mweno kuneku. Meme ni toa sekirila mugulwanyi chonyo mudeku. Bane betu meme kwa lukile kwetu kumbushimai. Kukasai wabalenge laba kushintiri mino. Karitele jaya to afike muchirimo. Chachinununga machitemba. Makumi chitemba ni chibiri. Bina katanga batombomo. Bina katanga bambine. Nashi neno kule bisa wudi batu hita batetu. Anjindai kweno. Anjindai kweno natushishe kutangile bwalo wa kuhanyima. Mugulwanyi wakanga tabana kwela hanyima. Mafurishi makwateko. Bibuta bikwateko. Bikwa biende bimata monjila. Ukadi wendulonga shila bana chilupa monjanja. Mutangile kwetu kumbushimai. Tele jakunyananyi mwene bulunda. Karigiba dafike bumwene ditu nyananyi mwene bulunda. Ditu kwa rimembo mwene ditu. Mwene ditu wakadile biadikema. Kwa dumungadi abane beto abukulu bumbashi ilo amagasa. Mwene ditu wakadile biadikema. Ilu ngo mutombo wa nyananyi. Mwene ditu wakadile biadikema. Mwene ditu wakadile biadikema. Yako baba kairu yako mananji. Mwene ditu udila bwadi mungadi abane beto abu. Bendalo amagasa batangile kwetu kukasai. Yako baba kairu yako mananji. Mema kwele mugulwanya moyi mumwini ditomu. Mema ni jambu yenu. Yeni jambu sana. Mema ni unatoka wapi. Yeni mina toka kulubumbashi. Mema ni sasa unenda wapi. Yeni mina kuyu huku ni kwetu kukasai. Mema ni kwenu kukasai utalala wapi. Yeni mitalala hata mulutanda. Mema ni mulutanda lo anganyuvu mwishie mkwashile kunoko. Yeni kabo ngwashi kusema vile mema ni utashikie leo. Utashikie leo. Bagashini bana benda bajilamya. Bavani bagashibenge medilamyali balunda banyi mugulwanya wayi kunganda ishika. Wasanga nyitatu enda mwasanzu kwenda wambushi. Bamuladiki nsubu umwe ni mbushi. Mbushi kuluseka bana bapatwewu. Yeni atangile mulu tumfito wangulimbo mwisi. Atangile hanshe. Yakadi hata bana babenda bapatu. Umfu mugulwanya akadi wela mbushi bisa wudi munzu wamuni yini mambu nini abumbafu mambu yakasai mishipendi. Meme ni utayamba leo mulo munyumbe mule. Bagashini bana benda bajilamya. Mugulwanya utuhende ni mweba akasai ba mujampanya. Kadi womu yelele udumu sangine kishampio mubikosha. Chikosha nashi chikabwele mungafika. Ano yunga lote kuyibudi nashi shima. Chigane. Chigane la fodu we kabutu we bailunga wetilo. Tande alengalega yiyenu balunda banyi. Nani wangambile nyananyi mwene bulunda. Mugulwanya utuhende ni mweba akasai ba munompomba. Kadi womu yeliberi umusangine kishampio mumala akahya. Ukari mushale ni mata mabumwele bulaba mumpai. Mwane lita mabula. Mwane liko wabubula.